BRF selebra aniversáriu ba dala 10 iha mundu, no primeira vez iha Timor-Leste. Liuhusi hala'o atividade kompetisaun te'in, inklui fahe hahán ho estudante sira husi eskola EBF primeiru no segundu iha Caitejo, munisípiu Liquiçá. Portantu, BRF maka kompañia ai-han ida ne'ebé boot liu iha mundu, ne'ebé marka ninia aniversáriu ba dala 10 ne'e iha eskola Caitejo Liquiçá, tersa-feira, loron 3 fulan Setembru tinan ne'e. Husi ami ba imi ho domin, ne'e mak hanesan tema ba selebrasaun aniversáriu kompañia BRF, ne'ebé durante ne'e hala'o ninia komérsiu iha área ai-han nian, ne'ebé lokaliza iha Caitejo Liquiçá. Reprezentante kompañia BRF, Rogério Moraes, hatete, BRF nu'udar kompañia boot ida husi Brazíl, ne'ebé loke ninia sukursál iha nasaun 127, inklui Timor-Leste, dezde tinan 20 liubá. No durante ne'e, BRF fornese ona produtu hanesan na'an manu no produtu sira seluk. Prezensa BRF iha Timor-Leste, inklui iha mundu, ho objetivu atu oferese hahán ho kualidade ne'ebé furak no prátiku ba ema iha mundu tomak, liuhusi jestaun sustentável ba ninia operasaun husi kintál ba meza, nu'udar na'in ba marka ikóniku sira hanesan Sadia, Perdigão, Qualy no Banvit. Okay, so basically BRF actually represents Brazil food. So we are the major, or rather we are the main exporter of, like, frozen poultry and pork and beef, or rather poultry and pork, into Timor-Leste. So we have been in the market here for 20 years, and for more than 20 years whereby we have been selling the goods here. And we believe that we are very excited and thrilled to actually start the first, we call it the corporate social responsibility program, together with Pro MI in the school here. So because nutrition starts from young, starts early, so we believe in the education of the school kids here in terms of ensuring that we continue to serve delicious, nutritious food for them in the growing up process of the kids here. Enkuantu Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hatete, ohin loron hamutuk ho kompañia BRF selebra sira-nia aniversáriu ba dala 10, i sira mak hanesan kompañia ne'ebé fa'an ai-han. No ohin, sira iha Eskola Ensinu Báziku Caitejo hodi halo sira-nia selebrasaun, ao mesmo tempo, sira mós hanorin kona-ba oinsá mak te'in ai-han ne'ebé mak saudavel. Ohin daudaun, ha'u iha ne'e hamutuk ho kompañia BRF, selebra sira-nia 90 anos, iha sira-nia prezensa iha Brazíl, i sira mós iha Timor, tinan 20 ona, sira mak kompañia ne'ebé mak fa'an ai-han, ita haree iha loja sira. Entaun, ohin sira hili Eskola Ensinu Báziku Filiál Caitejo, ba fatin sira halo selebrasaun ne'e, ao mesmo tempo, sira mós hanorin kona-ba oinsá mak bele te'in ai-han ne'ebé mak saudavel. I mós kapás tebes, tanba iha profesores, iha estudantes, nune'e mós iha líderes komunidade, sira mós mai akompaña. Sin, iha ne'e atividade ne'e barak loos, iha prosesu ida-ne'e, sira mós aprende kona-ba ijiene, ne'ebé mak ohin ha'u koko husu ba estudante sira, sira komprende saida mak ijiene, i ita mós bele haree katak eskola ida-ne'e, ninia ambiente ne'e saudavel tebetebes, sira hariis-fatin moos, sira iha fatin ba tau lixu, estudante sira mós komprende, i ohin kalan, sei mós iha lansa vídeo ida, filme ida, firma Pixelation mak halo, sei loke filme ida, i estudante hotu-hotu sei akompaña, inan-aman sira mai akompaña. I aproveita momentu ida-ne'e mós atu hatete katak ohin dadeer, ha'u rasik bá ho ekipa husi Ministériu Edukasaun, hanesan membru do governu ne'ebé mak destaka hodi fó apoiu ba munisípiu Ermera, ba preparasaun de vizita Sua Santidade Papa Francisco, halo enkontru. No marka prezensa selebrasaun BRF ne'e mak Ministru Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, Ministra Edukasaun, reprezentante husi Embaixada Brazíl iha Timor-Leste, autoridade lokál sira, inklui estudante EBF primeiru no segundu Caitejo. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.